Le terroir de Durban n'est pas juste fertile. C'est la force motrice derrière deux cultures apparemment différentes, mais profondément connectées. Le cannabis d'Urban, poison audacieux, et le vin blanc, de blanc élégant. À première vue, ils peuvent sembler appartenir à des mondes différents, mais leur succès commun est ancré dans la même terre, façonné par le climat unique de Durban, son sol et ses techniques de culture. Le Durban poison, une variété de cannabis mondialement renommée, prospère dans cet environnement distinct. Ses notes caractéristiques de citron et de pin, dues à des niveaux élevés de terpènes comme le pinène et le limonène, doivent leur intensité à l'équilibre délicat entre les journées chaudes et les nuits fraîches de Durban. Ces soirées plus fraîches ralentissent le métabolisme des plantes, permettant aux terpènes de s'épanouir et préservant la puissance qui distingue le Durban poison. Ce n'est pas seulement la chaleur du soleil qui donne vie à cette variété, mais aussi les subtilités des variations de température qui font de Durban une terre idéale pour la culture du cannabis. En même temps, ces mêmes conditions font des merveilles pour les célèbres vins blancs de la région. Les nuits fraîches ralentissent la production de sucre dans les raisins chardonnay, fixant une acidité vive qui définit le profil rafraîchissant des vins effervescents. Tout comme pour le cannabis, l'influence du terroir se fait sentir dans chaque verre, avec des saveurs qui rappellent les brises côtières et les sols riches en minéraux de la région. Mais la magie ne s'arrête pas dans l'air. Elle s'enfonce profondément dans le sol riche et limoneux de Durban. Ici, une terre riche en nutriments, en potassium et en calcium donne aux vignes et aux plants de cannabis la force de développer des racines profondes, résistant aux saisons avec résilience. Pour le vin, cela apporte une subtile salinité, tandis que pour le cannabis, le sol améliore la qualité de la résine, amplifiant sa puissance et sa saveur. Ces minéraux ne soutiennent pas seulement les plantes, ils façonnent les produits finaux d'une manière que seule cette région peut offrir. L'eau, elle aussi, joue un rôle central dans le succès agricole de Durban. Les techniques d'irrigation déficitaire, couramment utilisées dans les vignobles, sont également appliquées à la culture du cannabis. En contrôlant soigneusement l'eau durant les phases critiques de croissance, les cultivateurs introduisent un stress léger pour les raisins et le cannabis, ce qui se traduit par des saveurs plus intenses et une puissance accrue. C'est une pratique qui non seulement améliore la qualité du produit final, mais reflète aussi l'engagement de la région envers la durabilité. À Durban, le terroir n'est pas juste un terme agricole. C'est l'essence de chaque inhalation de Durban Poison et chaque gorgée de blanc. La terre ne fait pas que faire pousser ses cultures, elle les façonne, créant un héritage qui perdure dans les saveurs et les arômes. Ici, la connexion entre le vin et le cannabis n'est pas juste superficielle. Elle est ancrée dans le sol, l'air et l'eau, qui les nourrissent tous les deux. Pour vraiment apprécier le Durban Poison et le blanc, il faut d'abord comprendre la terre d'où ils viennent, le terroir de Durban, là où les deux mondes du vin et du cannabis se rencontrent.